Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑвӑпӑр. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев указ кӑларнӑ. Уява халалланӑ ӗҫ-пуҫ вара паянах пуҫланать. Чӑваш тӗррин музейӗнче Эреш фестиваль уҫӑлать. Ӑсталӑх сехечӗсем, конкурссем, пултарулӑх семинарӗсем. Фестиваль программи пуян. Унта хутшӑнас текенсене Чӑваш тӗррин музейӗнче кӗтеҫҫӗ. Уяв икӗ кун пырӗ. Эреш фестиваль паллӑ ӗҫ маҫтӑрӗсене пӗр ҫӗре пуҫтарать. Вӗсен йышӗнче ӳнерҫӗсем, ювелирсем, дизайнерсем. Ытти регионсенчен те хӑнасем ҫитмелле. Ку фестиваль вӑхӑтӗнче икӗ конкурс иртет. Пӗр конкурсӗ вӑл тӗрлекенсен хушшинчи конкурс. Пирӗн пата килекен хутшӑнакан ҫынсем вӗсем килеҫҫӗ те ҫичӗ сехет хушшинче хӑйсем малтан пуҫласа пӗтериччен тӗрлӗрен хӑйсен япалисене тӗрлесе конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Тепӗр конкурсӗ вара вӑл тепӗр ӑмӑртӑвӗ ку тӗрлӗрен кӗпе тумтир, тӗрлӗрен капӑрлӑхсем тӑвакансен хушшинчи конкурс. Чӑваш тӗррин кунне ӑнсӑртран мар чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫак кун Екатерина Ефремова тӗрӗҫӗ ҫуралнӑ. Екатерина Иосифовна халӑх искусствине упраса хӑварас ӗҫре нумай тӑрӑшнӑ. Чӑваш тӗррин кунӗ халӑх йӑли-йӗркисене, хӑйне евӗрлӗ тӗррисене упрама, ҫамрӑксене ҫак ӗҫе явӑҫтарма пулӑшса пырӗ. Тӗрӗ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫшӑн тӗрлӗ министерствӑсемпе учрежденисем яваплӑ. Кашни министерствӑн хӑйӗн мероприятийӗсем пулӗҫ. Вот сӑмахран каласассӑн, вӗренӳ министерстви вӑл ачасемпе паллах ӗҫлет. Вӗсемпе пӗрле эпир пулӑшнипе шкулсенче эпир мастер-классем ирттерме хатӗрленетпӗр. Кашни шкул, кашни клуб, кашни библиотека вӑл, вӑл мероприятисенче хутшӑннӑ. Пире торгово-промышленная палата пулӑшнӑ пирки эпир пирӗн республикӑра пурӑнакан мастерсемпе пӗрле ӗҫлӗпӗр. Вӗсем пулӑшӗҫ пире хӑйсен сӗнӳсене каласа мӗнле ӗҫлемелле. Ҫак кун чӑнах та пирӗн республикӑшӑн, кашни ҫыншӑн вӑл питӗ паллӑ пултӑр тесе. Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тунӑ май Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференци ирттерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне асамлӑ тӗрӗ тӗнчи ятпа ачасен ӗҫӗсен регионсем хушшинчи конкурсӗ пулӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче чӑваш эрешӗсем курав йӗркелесшӗн. Унта Екатерина Ефремова, Евгения Жачева, Мария Симакова, Зинаида Воронова тата ытти ӑстасен ӗҫӗсемпе эскизӗсене пӗр ҫӗре пухасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виолетта Александрова.